Kamu sudah menjadi kuli. Apakah anda berada pantai laut? Hello bala menyadi semua nama berita kita arap ke berita kita manah. Berita aku pun manah arap kita gerai aku pun gerai. Temu selamat datai ba channel aku Julina Ambu. Nyadi sehari tu aku nginti. Aku mai kita nginti, nginti parit. Arap kita enjoy meda video aku okay. Stay tune. Besai-besai belut ditu neh. Nama iku deh. Hai guys, kita jadi cacing guys. Nanti kita nak pancing-pancing. Kenapa air mati? Bisa bisa tu. Nya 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 kita. Okey, kawasan tanah yang berketuk lah. Tanah manah untuk ngiga belut. Nak entu basah, nak entu kering. Okay, Gelik aku. Kena gelik kena. Look at that. Look at that, look at that. Ayo kau nyangkut ke? Nya lompat ambil giga entar. Bisa nya bermenai nya aku nyangkut entar. Aku nama yang mau tak. Okay, ham guys. Kita going ngagai tempat ngintai. Okay, kami sebuat nama muto tua atau atau masalah muto tu dah tua yang agak masalah cirit ya. Okay, ham din kita okay ham. Jom. Dah ada henyan. Biasalah lepas hari tu agak vlog atau berkuli kurang lah migai gintai. Ini budak ini nih memang masalah nih. Nah, ha deh. Ah, nunggu. Nunggu, nunggu. Ya, siapa nak ambil ah? Aku. Okey. Kita benung jalan-jalan ngagai mengintai. Okey. Berada dua nya nunai kami. Aku takut bodoh. Dah ada yang nunai. Aku main nemu nunai ah. Ani adum. Okey. Atau Nora minta numu apa Nora kami di tausi. Okey. Okey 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 okey. Ikan terkecil. Dah. Apa? Gambar aku tu. Ni ya, ni ya. Ni ya. Dah. Ku kak boleh ya. Kak boleh dah, kak boleh, kak boleh ngai. Oh, kait tu. Lawa lah dek boleh baru. Kita main miat aja so ikan besar pulang ya aku. Saya boleh bahau. Ngai ku. Wah, apa? Ikan nama? Apa? Ikan nama? Hah? Serius semua. Gak kayak umpan kita loh. Aduh, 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 aduh. Ini kameraman lo kok. Boleh apa? Tu juru kamera aku ada nggak mau kok be. Si boleh ya? Ini juru kamera tapi dia nak kerja guys. Kenapa? Nyaman ke daun dah. Kayat miaknya. Pedah putu ah. Dah boleh aku guys. Oh, bukan ada boleh aku bedau. Tadi pun boleh lepas. Nah, macam nama. Cuma ikan main sikok je boleh aku. Nabi dia. Nampak kau. Bunyi mana anda tadi pun main. Apa? Sama. Nah, lepas kita dah. Okey, ni deh. Wah, straight. Tadi dia dapat, sekarang dapat lagi lah. Bahagia. Ikut ke bantu dia tadi nya. Mana angkat pergi ikut. Tengok orang lebih. Betul, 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 betul. Ini tuman. Bukan. Tuman? Ih, Belau. Belau. Okey lah. Okey, okey. Okey. Oh, ni nak bedok. Bukan straight. Okey, kita Okey, kita ambil. Lama yang kita dapat. Ah, nyak becun. Mamak ngeho. Boleh kan daun. Hah? Bak yang ada teri. Aku plan nak boleh ya. Punya belut besar dah, no pansuat ya. Ini belut besar. Ini dia tu. Ni ya. Nah, namanya bedau dia. Kayat tu bintai tu dah. Magai uheng. Simpan tau. Nama aku muda nak dahi kemahit dah. Tadi. Dia bedau kau tahu. Ya, lah buang kau. Lalai di sini. No, no, no. Cikau bedau kemahit nah. Oh, cikau bedau. Mengkang bak kau dia. Oh, minta ampun ah, udah jadi hamang kuat ya tiba pula. Nyak isek aku bai omi tau. Itu, itu, betul. Hujan, hujan, kena banget. Serius, lumayan yang intai. Hanya memegang ikan, tetapi bukan kita dapat. Kamu sudah menjadi kuli. Apakah Anda berasa bangga memegang ikan tuman? Jangan lupa subscribe, komen. Am. Aram, udah. Jangan menaik. Dah balik tu. Kêu ngap. Benda, bantai kita, bantai kita. Eh. Eh. Aduh. So, ya terlepas baru. So, kami dah datai ba simpang. Nya indai aku. My mom. No, ah. Bentar, bentar, bentar. Wah, ya boleh kelai. Shh, anak ya, anak ya. Kelai mau. Kat nyau. Kita mula itu loh. Tuh, yang penting pan lo. Kelai itu ada matu. Siapa mana aja. Hello bala menyadi. Okey, nyangka naka tu aja video kita untuk sehari tu. Okey, bye bye. Hai semua, uh, dia tahu dah tamat, dia tahu kira-kira ko ka kunam kenya kami sebuat pulai. Hello, peace yo semua. Hello guys. Menai, nano na coklat dalam perjalanan balik ke sini. Uh, tebu, ah, madang tebu. Ke sebelah tu madang kemiding. Sai? Mana? Dia ada dua dia adanya.